Przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen przetrwała głosowanie nad wotum nieufności w Parlamencie Europejskim. Wniosek został odrzucony większością głosów. 390 eurodeputowanych opowiedziało się przeciw, 165 za, a 10 wstrzymało się od głosu. Głosowanie odbyło się w następstwie podpisania umowy z Mercosurem. Przeciwnicy Ursuli von der Leyen twierdzili, że Komisja nie wysłuchała próśb rolników i obywateli oraz przekroczyła swoje kompetencje. Wniosek był omawiany w poniedziałek w Strasburgu w niemal pustej sali plenarnej, co sugeruje niewielkie zainteresowanie sprawą. Było to czwarte głosowanie nad wotum nieufności przeprowadzone w Parlamencie Europejskim podczas drugiej kadencji von der Leyen jako przewodniczącej Komisji. Poprzednie odbyły się w lipcu i październiku ubiegłego roku.